Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 66. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Hatîb. Hadîsa 881. An Abdurrahman ibn Aclan qala مر عمر بن الخطاب رضي الله عنه برجلين يرميان. عبدالرحمن کره عجلان هات نقل کرده خودش راز بد بیجه امام عمر عمر کره خطاب بر د زلاما را بوری تیر تابتانو تیر یعنی ارمانجک دانه بین هدف دانه پیشا خواه تیر تابتانه که که لی بده که لی ناده. فقال احدهما للآخر اصبت. یکیش یه دراگو اصبت. شونا بیشه اصبت ولا تل دا تل ارمانج دا تل هدف دا. شونا اصبت بیشه اصبت سین گو اصبت. یعنی صاد گر سین. فقال عمر امام عمر هولیگا سوء اللحن اشد من سوء الرمي. یعنی اشتغالیا خلط خرافترش اوتنا خلط اوتنا سلاحی اوتنا تیر یا خلط هدف نده سوکتره اشتغالیا خلط. یعنی اشتغالیا خلط قباحتش یا شتیر اوتنا خلط ماستره. یعنی خلط و غلط نپیون. یعنی زمان خواه دایگی سپحی بجه بینن سپحی استعمال بکن سپحی بپیون زمان خواه دایگی. یعنی ولی تنقید واکر یعنی اوفت وا نحسا واکر و هولی نشتغله. بله. باب الرجل يقول ليس بشيء وهو يريد أنه ليس بحق. أبيش هذا الحق ودوا كو مش بو أنس تشتكي يجب مروفك بيجا أو نتتشتا أو نتتشتا. يعني تتذكر موجود أو نتتشتا نتتشتا. ها معناه يعني ليس بشيء معناه يعني ليس بحق يعني أو خلطة راوي شاشة أو نه انسانك معتبرة زمان نزل اعتباره. حديث 882 عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم. جمع عائشة خودتا نقل کردن خود جرازی به جنا پیغمبر خوده قالت سأل ناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان. پیغمبر خوده نخیر هن انسان سوال پیغمبر خوده کردن در حق کاهن آدا. کاهن کی بین؟ دور پیغمبر خوده وش بریا دور اسلام هن انسان هبین غیبه خبر دادن. غیبه خبر دادن. مثلا چونو جمع گفتم اف تشتما کدز یا و اف دواما کی دواندا بیا. یعنی غیبه وجا اود گفتم ام غیبه زانی. وجا پیغمبر گفتن در حق واداد بیشه جواب بجن کاهین. مثلا بجن مدیوم. مدیوم زمان ما دوجه انسان ولی هنه بجن حاشا ام غیبه دخبتی ده پیوی و ام غیبه زانی و وجا پیغمبر خود پرسین در حق و کاهن دا اف کاهن جواب جن کهان در حق هو تشد بجی رسول خود. فقال لهم ليسوا بشيء. پیغمبر خود او نتتشت و خواندن و خواندن کاهن نه و خواندن مدیوما و خواندن ندن او دل خدا بجا ام ملای انسان ول بجا ام ملای ولی علی کسوه و کسوا شاشکا و ره و ره ملا حال اوه او سختکارن هن انسان ولی هنه بجا ام نوف جنارایی و ام غیبه خبر دادی ام غیبه زانی. پیغمبر خدا گو لیسو بشیء او کاهن نتتشتن. فقالوا یا رسول الله فإنهم يحدثون بشيء يكون حقا. یا رسول خدا بجا او نتتشتن او نسر حقینا او ورکرن لجورنا تشنود بیجن و وی در کوه زمان ما داشت ولی بیجن بیجن چوی جم فلان کس تشت ولی گوتن من ایره عین وی وی. یعنی بحثا کاهن و مدیوما وداد بیجی چه؟ وجات در حق وداد بیجی چه رسول خدا جورنا اشتغالیه و راست در کون جورنا طافجن لدیگرن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة يخطفها الشيطان فيقرقرها. Bi-udhuney weliyyihi ke-qerqereti d-dejaceti feyexlitûne fîha bi-ekthera min mi'eti kezibetin. În tilkel kelimetu, ew kelîmeyên dil xwe dibêje em zanî, tilkel kelimetu yextîfuha şeytanu, şeytan wê pê niklê xwe, wey çawa mesela dîk an mirîşik bi niklê xwe li vi zat digire, wê kelîmê digire şeytan bi niklê xwe, bi devê xwe, feyuqerqiruha bi-udhuney weliyyihi, ew dostên xwe yê kahin, ew dostên şeytîn e, dostên şeytîn e, dibe têxil guhê wa de. Peyiveke rast, yanî ew peyivekê wekî hezar vir in, yekî rast dibe dixe de li guhê wa de, ke qerqeret decacetê, çawa mirîşik em jî li vir zaz vê de digire dibe dixe dêtîn dera he, feyextîfûne fîha bi ekthera mîn mi'etî kezîbetîn, feyexlîtûne, bibûrînin, feyexlîtûne fîha, li vêca ew kahin û tekil wê kelîmê dikin, Bi ekthera min mi'etî kezîbetin, ji sed virok bêhtir tekil wê rastê dikin. Rast dike wa derkeve, lê belê em bijîn 99 virê wa hene. Guhê xwe nedin wan, neçin cem wan. Heta hedîsêk de dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam heçî biçe cem kahina, cem medyûma, cem tirkî bijî cincî. Cincî xoca cen yê welî cina mijûl ev çi cem wa ew vêca tesdîqa wa bike wa ji wa bawer bike ewa ewî ewa kesa înkara Quranê kiriye înkara wê kitêbê kiriye ew kitaba hatî rêkirin şandin ji Muhammed re yanî mirovê bi çi cem medyûm e û xwe hewceyî wa bike û guhê xwe bide wa û vêca bêje ew rast dibêjin ew ji dîn dûr dikevin Xwedê muhafiza bike înşallah. Babul Mearîd ev bêje hel derheqê te'rîzê de ye. Te'rîz çi ye? Mû tiştê welî sernixumandî bêje. Welî usûl bêje sernixumandî mû xwe vê ji virê vede. Babul Mearîd An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma qal, Kane Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme fî mesîrin lehu fehadel hadî feqalen nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme urfuq ya enceşetu weyheke bil qewarîr. Ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî û bavê wî razî be, dibêje, Pêxemberê Xwedê seferkê dabî, yanî bi rêkê diça, fehadel hadî, vêca Hadî ew ê ku stran digoto û sewqo deva dikira. Deve bi rê têxiston, melîme deve heş stranê dikin, heş helbestên spehî dikin, welî bi arûz, wezna arûz, welî bi wezna erebî û welî bi dengê xweş û helbest bên gotin, vêca deve tên şewqê. Çawa mesela em bijî bilûl, mû şivan bilûlê dide, keyfa mêhka, keyfa pezî jê re tê welî spehî qovê vedixwin, spehî diçêrin, deve jî vêca wextê helbest behtan gotin şûnwavayê ke sewqa we bikira vêca helbest gota, stran gota spehî dengê xweş, ew deve xweştir rêva diçûn. Ji wer ew ê ku hûlî bi vê awayê sewqa deva dikirin jê re digotin el-hadî, hadî. Vêca de ew hadîkê deve sewq dikiran. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê got, Irfiq ya enceşetu weyheke bil qewarîr. Navê wî Enceşû bî, Enceşetu. Enceşetu bî got, Hêdî hêdî Enceşetu, welî stranê xweş zêd nebêje û deva lez rêva neke, daqena surehî. Surehî, surehiyên cam Bê zerarê nebînin. Mana surehiyê cam çi ne? Behsa jina dikir. Jin melime ser wa deva, wa hewdeca da, wa kûlka da, wa mezelûkên biçûk serpişta deva, ji re digotin hewdec, wa hewdeca da jin hene. Hingê demekî em welî fêhm dikî jin jî li wê seferê wê seferê da nik sehabiya bîn. Vêca wexta ew deve lez diçana Jin, ew jinê ser pişta devê li wê hewdeca xwe de, wê ûdewika xwe de narehet dibîna, rehetsiz dibîna. Pêxemberê Xwedê got, Surehya, surehî, jin teşbîha jina dikir camê ve, şûşê ve, welî nazik, welî nazik û zû bişkê. Heh, got, yanî bi usûl, spehî, bi nazik tevgerê bike bi surehya re. Ew surehiyên cam, ew şûşên cam, behsa jina kir. Yanî ev tişta wan ço welî sitar got. Negot jinê rehetsiz bibin. Nexê yanî teşbîha jina kir surehya yanî tişta cam, şûşa cam va, şûşê va. Belê. An Umara radiyallahu anhu fîma era şekke ebî ennehu qale hasbu mri'in minel kezibi en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Ji Umer radiyallahu anh hate neqilkirin, Îmamê Umer hûrî gote, Hasbu mri'in minel kezibi en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Yanî besê yekê ye ji guneh ve, Ji awayê guneh ve weke gunehkê besê mirovekê ye çi tişto seh kirî bêje. Yanî tişto bî guhê wî heş wekî rast û pê biştexile, pê bipeyive ev weke gunehekê ji însanekê re bes e. Ev gunehek gelek gelek mezin e. Çimku her tişto tê guhê ma de muhtemel e nerast be, hemî nerast in. Divê mû tehqîq bike, Mû bin hecera we derîne, aslê wê ji teqaliya derîne ka rast e ne rast e, hey rast be û mû kare pê bipeyive, ew jî hey cihê xwe de be, yanî zerarê nede civakê, zerarê nede insana. Hesbu mri'in min el-kezibi en yuhaddise bi kulli ma semi'a, çi tişta seh kirî pê bipeyive weke gunehkêş mirovî re ji insanî re bes e. Qale we fîma era, qale, qale Umeru Emma fil me'arîd ma yekfîl muslimel kezibe. Lê belê te'rîd, te'rîz çi ye? Tiştê welê mû sernixumandî, welî bi sitar mû bêje, ev carna mû muhafeze dike ji virê. Mesela em xwarinek hat holê û te navê te bixwî. Te navê te wê xwarinê bixwî. Belkî em bijî tu şubhelî dibînî, tu wenî te navê te wê xwarinê bixwî, tu bêjî Ez niko bi xwe li me'da min yanî me'da min dikeve. Yanî tesîrê li me'da min dike. Yanî çawa yê fê bê fêhmê ev zerarê dide me'da wî. Meze hal ev e tu ne dibîjî ma qey xwarin hemî li me'da ma nakeve. Xwarina ma bi xwe hemî diçe li me'da ma dikeve. Vija tu bi usûlê welê bîjî welê jî bê fêhmê welê jî fêhmê. Ne vir be ew li me'da min dikeve. Ew bandorê li me'da min dike. Mala hemî xwarin bandorê tesîrê li me'da me dike. Yanî tirkî em jê mîdeme dokunur. Mîdeme dokunur. Ha yanî hûlî moş tewalî hûlî bêje welî bi usûl hem ne vir be û hem yê qarşiyê ma do yê hemberê ma jî pê neşkê. Ev jê re bijin tarîd. Ha Emma fil me'arîd ma yekfil muslimel kezîbel me'arîdê de te'rîda de hin çarê welî hene, hin xilasê welî hene mirovê misilman ji virrê diparêze, mû kore bi vê xwe ji virrê biparêze. Babu îfşa'is sirrî Ev bêje hel derheqê wê de ye ku koma xefê insana eşkere bike çawa ne. Xefê insana yek xefik ya xwe ji me re bêje, sirrik ya xwe ji me re bêje, bêje mo wê sirrê wê xefê bilav bike, mo ji hindira bêje ka ev çawa ne. Hedîsa 886 ê. An Amr ibn el-As radiyallahu anhu qale, Acibtu min el-raculi yefirru min el-qederi ve huve muwaqi'uhu ve yera el-qezate fi eyni axihi ve yeda'u el-ciz'a fi eynihi ve yuxricu el-daghne min nefsi axihi ve yeda'u el-daghne fi nefsihi ve ma wada'tu sirri inde ehadin felumtuhu an ala ifşaihi ve keyfe elumuhu ve qed diqtu bihi zer'an. Çi gote Emrê kurê As, bêje, Ecîbtu mine reculî, eş wî zelamê dimnim heyîrî, eş wî zelamê dimnim şaş, yefirru minel qeder ve huve muwaqi'uhu, ji qederê direve, ji qedera Xwedê direve, hal ev e, ne mumkin e ev. Yanî bêje qe ji qederê direvim, yanî hal ev e, ew ê bikeve, yanî ne hanî tişt ji tewalîkî heye erebî dibêje, Îza ca'el qeder umiyel basar, wextê qedera mo hatiye çevê mo kûr dibe, çevê dibînê ji bîna jî nabîna dibîne, nabîna dibe, nabîne. Yanî mo nika ji qedera Xwedê xwe xilas bike, nexwe mo lê çi bike? Mo lê qeder zanîna xwe, qeder mehareta xwe, qeder taqeta xwe xweş xiraviyê, xweş nexweşiyê vede û lê tişta bê serê mo, mo bîje qedera min hûlî ye. Lê belê heta ji mo tê, mo tedbîra xwe bistîne, mo xweş xiraviyê û me ji tehlûka vede. Ez ji wê însan dimnim heyrî, ji qederê direve, hal ev e. Qeder pêşiya wî ye. Qeder ew ê bikeve min mutlaqa bikê qedera xwe, biçe ser qedera xwe. Kurmancê em jî çû ser qedera xwe. Ve yara l-qezate fi eyni axîhî ve yeda'u l-ciz'a fi eynihi fi eynihi. Edî sol wî ensane dim şû ensane dimnim heyrî çöpê çöpê yanî zilikê li çavê birayê xwe yê misilman de dibîne şûvikê darekê li çavê xwe de nebîne. Yanî welê yanî mana vê çi ye? Yanî eyb û qusûrê birayê xwe yê mezin birayê xwe yê misilmanê biçûk birayê xwe yê misilman ew eyba wî ya biçûk dibîne lê belê eyba xwe ya mezin nabîne. Bi tirkî dibêjin çi? Başkasının gözündeki çöpü görüyor, kendi gözündeki merteği görmüyor. Mertek yanî dar, şivik, qamçî. Li çavê li çavê birayê xwe çavê xwe de wê nabîne ya mezin, çavê birayê xwe ya mezin de birayê xwe ya misilman de zirkê çöpê dibîne. Ve yeda'u ciz'a fî eynihî ve yuxricu daxne mîn nefsî exîhî ve yeda'u daxne mîn nefsihî. Bêje birayê xwe ya misilman, dijminiyê nekin, edaweta misilmanan nekin, dilê hewa bila paqij be, hal ew e ew bi xwe dijminiya insana dike. Yanî ew xwe dijminî, dilê wî tijî dijminî ye û edawet e, kîn e, nefret e, dilê wî tijî hûl ye. Hal hal ew e bêje insana birayê hev bin, heş hev bikin. Belê, ez wî jî dimnim heyrî. Ve ma weda'tu sirrî inde ehedin felûmtuhu ala îfşaîhî. Me xefike xweş yekê re negotiye û vêca wextê wî jî ew xefa me eşkere kirî, ji yek di re gotî, Me lûme lê kirî. Min lûme li wî nekiriye. Piştî min xefa xwe jê re got, min xwe negirt, dilê min xefa min re teng hat, min li xwe de negirt û min ji yekê re got, ew jî ji yek dira bîje, êdî lûma lûmaniya ji wî nakim, ez lûma ji wî nakim. Ve ma weda'tu sirrî inde ehedin, min xefa xwe daneniye rex zelamekê, felûmtuhu ala îfşaîhî, vêca min lûme li ser îfşakirina, eşkerekirina wê xefê nekiriye. Wextê min jê re got, min xwe xwe negirt, nexwe ew jî şêna re bîje. Ve keyfe elûmhu, ez ê çawa lewmê lûmê lî bikim, ve qed diqtu bihî zer'an, min bi xwe xwe negirt, min ji wî re got, nexwe ew jî ew jî kore xwe negirt ji yek di re bîje. Gerek te bi xwe negotibiya. Eger te navê ew xef eşkere bibe, nexwe tu bi xwe nebêje. Wextê te got, nexwe nebêje, Eve min ji te re got, lê belê bila min ê navbeyna me de. Ne ji kesê re nebêje. Belê, ew jî bijî baş e. Te bi xwe xwe negirt, te ji yekê, te ji wî re got, ew jî biçe ji yek dî re bêje. Lûmê êdî nexwe lûmê li wî neke, etabê lê neke. Babu es-suxriyetî ve qewlullahi azze ve celle la yesxer qewmun min qewmin. Ev beşa hel derheqê tenaskirinê de ye, henekkirinê de ye. Mû tenazê, mû tavzê xwe li yekê bike, mû tenazê xwe li yekê bike, mû li yekê bike weke mesxerekê, weke mesqerekê ji xwe re, mû kenê xwe pê bike, kenê xwe, kenê xwe û henekê xwe û tenazê xwe li yekê bike. Gelo ev çi, ev baş e, ne baş e? Vêca ayeta Quranê dibêje çi? La yesxer qewmun min qewmin. Bila civat, civatik yanî hin însan kenê xwe bi civatik din neke. Hin însan çi yek, çi di du, çi sisê bila kenê xwe bi însanên din neke. Ew jî çi yek, çi du sifeq nake. Yanî kenê xwe bi hev nekine, hevdin, hevûdin nekin mesqere, nekin mesxere. Hedîsa 887. An Aişete radiyallahu anha qalet, Merre raculun musabun ala niswetin fetedahekne bihi yesxerne feusibe ba'duhunne. Bêje zelamek em bîjî çawa yanî musîbetek hatî serê wî. Em bîjî mesela serê wî şikestî an kulek an yanî tiştê hatî serê wî ber hin jin re borî. Hin jin derkê rûnişt jin jin derkê rûniştibîn vêca zelamek wê de re borî Belayekî hat bî serê wî. Ka serê wî xwînî bibî, ka destê wî şikestibî, ka lingê wî kulek bibî. Yanî musîbetek hat bi serê wî. Fetedahekna, fetedahekna bihî yesxerna. Jin yanî pê kenîn, nav xwe de pê kenîn û yanî henek pê kirin. Yesxerna. Ewel pê avê de hatibî, hatibînî çi jî hatiye. Feusîbe ba'duhunne Eynî ew tişt han serê hin ji wa jin o. Ew ew kenê xwe pî kirin. Kenê xwe pê kirin, ew ji xwe re kirin weke mesxereke, eynî ew musîbet hat serê hinek hinek wa jina. Divê mû kenê xwe bi hevalê xwe neke. Mû kenê xwe bi xelkê bike, ew tişta ku mû ji xwe re kir bêkenok, miheqeq xelk jî kenê xwe mo bikin. Mû jê bikeve wê weziyetê, mû jê bikeve wê dirûmê. Xwedê mû muhafiza bike înşellah. Babu et-tu'deti fil umur. Ev bêşa hel derheqê wê de Ka îşa da li kara da mû aheste hereket bike. Mû yanî lez neke, mû ecelê neke. Et-tu'de teennî û rehet û bi sabir mû tevgerê bike, hereket bike. Mû ecelê û lezbînê li îşa da neke. Ev bêşa hel derheqê wê de ye. Hedîsa 888 888 An Zuhrî an raculin min Belîye Ji Zuhrî hate neqilkirin ew jî zelamiş Belîyê. Belîye kî ye? Qebîleyek merûf, qebîleyek meşhûr e Belîye. Ji wê qebîlê neqil dike Zuhrî, Îmam Zuhrî, Qale eteytu Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme me'a ebî Ez digel bavê xwe hatim nik pêxemberê Xwedê. Ez cem nik bavê xwe bîm, em her du çoyî rex pêxemberê Xwedê. Fenaca ebî dûnî. Vêca pêxemberê Xwedê bavê min re ştexilî, min seh nekir got çi. Yanî pêxemberê pêxemberê Xwedê yanî xefik bi bavê min re kir, min seh nekir. Ji min re negot. Yanî tişt ji bavê min re got lê min seh nekir ew Ku çi gotiye? Qale, Fequltu li ebî ma qale leke? Min ji bavê xwe pirsî gelo Pêxember çi got te aleyhî selatu weselam? Qale, Îza eradte emran fealeyke bittu'detî, bittu'edetî, hetta yurîkellahu minhu'l mexrece ew hetta yec'alallahu leke mexrecen. Got Pêxemberê Xwedê hûrî ji min re got, Îza eradte emran, wextê wextê ku te vaye te îşekê bikî, fealeyke bittu'detî, ecelê neke. Welî bi aheste, welî bi rehet, welî pêşiya xwe bibîne û wî awayê lingê xwe bavje, ecelê neke. Telaş û heyecan, helecan welî ecelê neke, heta yurîkellahu minhul mexrece, heta welî ser bifikire, heta Xwedê derîkê li ber te veke, heta ku te yanî rêyê rast Wî îşe de bibînî welî lingê xwe bavî. Ji we heşka em kurmancî bijî çi? Tu ber pê xwe bibînî Xwedê rêya rast nîşa te bike welî dest wê wî karê bike. Ew heta yec'alallahu leke mexrecen heta Xwedê xilasîkê, mexreckê, çareserîkê ji te re çêke. Yanî tu welî spehî usûl û spehî tu lingê xwe bavî jî. Ecelê neke. Belê, hûrî ji min re got, Pêxember dibêje aleyhîssalatu weselam, Hedîsa 889 An Muhammed ibn el-Henefiyeti qale, Leyse bihekîmin men la yuaşiru bil-ma'ruf, men la yecidu min muaşeretihi budden hetta yec'alallahu lehu ferecen ew mexrecen. Leyse bihekîmin men la yuaşiru bil-ma'ruf. Ew însan ne aqilmend e, ew ê ku bi qencî tevgerê bi însanan re neke. Yanî ne aqilmend e, ne zelamê bi aqil e, ew ê ku bi qencî, bi usûl, bi adab tevgerê bi însanan re neke, men la yecidu min muaşeretihi budden, vêca kê însanan re neke, ew însanê ku mecbûrê wa be. Yanî em bijîn mesela eskeriyê de ketiye yek bölûkê, yek taqimê, yek mangayê. Yanî Te bivê te nevê hovalê te ev an til dayîrekê de te bî mesaî hovalê me enî mesaî erqedeşî hinek o. Tu însan hin însan bî cîranê hev. Yanî an jî mesela te çûyî derekê te bî mêhvanê hina. Yanî vêca welî bi usûl û adab merûf meqûl tevgerê bo re neke heta bi kê re neke ew kesê ku mecbûrê wo bî. Yanî mecbûr e midetekê navo de bijî, yanî navo de bisekine, het yanî ew kesê vêca muaşerata, muameleta qencî bo re neke, ew ne aqilmend e. Heta yec'alallahu lehu ferecen ew mexrecen, heta Xwedê rêkê li ber vekirî, heta benkê we jê qetayî, spe bo re spehî bibûre, bibûrîne. Mesela çi dibîje, Darî darîhim we ente fî darîhim. Wextê tu li mala hina bî, tu li memleketê hina bî, bi we re usûl biborîne. Yanî bi we re zit nekeve, dijî wan neçe. Welê spehî we re usûl we re biborîne heta hûn jey borî. Wextê hûn jey borî her kes kurê bavê xwe ye. Heta yec'alallahu lehu ferecen ew mexrecen. Bêje însanê hûrî çêneke ew ne aqilmend e. Belê, mirovê aqilmend yanî însano re spehî diborîne. Belê, Babu men heda zuqaqen ew terîqen. Ev bêje hel derheqê wê de ye ku mo rê rêya rast nîşa însano bike. Yanî rêya rast. Yanî tişta rast, mesela em bijî rêk ê însanê rêya xwe şaş kiriye, bije mo çav çi filan derê. Ha, tu bijî wela te filan derê re biçî, spehî bijî re rê rê terîf bike. Terîfkirina rê. Mo rê bi însana bide nasîn ev ka xîra wê çawa ne. Mo zoqaq soqaq zoqaq mana soqaq mana cade mana rê mo şanî hina bike. Rêya xwe şaş kiriye. Bije mo çawa biçi filan derê, mo ji te hûrî biçî, tê vê de teqîb kî, tê milê rastê re bifitirî, tê ji wê de biçî milê çepê, welê welhasil mo ji re rê terîf bike. Hedîsa 890. An el-Bera ibn Azib radiyallahu anhu an el-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Berayê kurê Azib hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye, pêxember hûrî gotiye, Men menehe menîheten ew hedda zuqaqen ew qale terîqen kane lehu edlu îtaqî nesemetîn. Kî menîhekê bide yekê. Menîhe mana çi ye? Em bijî gundekê de du însan hebin, cîranê hev bin û ne cîranê hev bin. Yekî pazê wî hebe, yek bêpaz be, pazê wî nebe. Wextê pazê wî nebe, şîrê wî jê nebe, mastê wî jê nebe, dewê wî jê nebe, vêca mo heywanek wî ev bizina he ji te re heta pahîzê tu ji xwe re bidûşe. Bizin bi xwe ya me, lê belê îstifada şîrê wê ya te. Yan jî mesela du roja sê roja rojkê vê çêlekê ji xwe re bidûşe. Çêleka min ji xwe re bidûşe, vê çêlekê ji xwe re bidûşe, jê re dibêjin menîhe. Men menehe menîheten. Ew hedda zuqaqen, ew kesê ku menîhekê yanî mînhe navê bûrsa teleba jî erebî dibêjin mînhe. Menîhe, mînhe eynî koka wê yek e. Mo ohrîkariya yekê bike. Çi bi pazakê, çi bi rezakê, çi bi pera mo ohrîkariya we bike. Malê ew malê yanî mulkiyeta wê ji ma re lê belê mo karê mesela gelirata wê mo bide yekê. Ew hedda zuqaqan ew qala terîqan yanî yan jî rêkê nîşa xelkê bike. Rêya xwe yê rêya xwe şaş kirî ti rê nîşe bikî kesê hû çêke kane lehu edl edl û îtaqî nesemetin heç wekî nefsik azad kirî nefsik kûle nefsik ebd însanik ebd azad kirî ev qo xîra wê zehf e yanî mû Bûrse bûrse bide teleba, însanê muhtac, mû mesela ohrîkariya xelkê bike, mû bije ev dora he, ev dora vî rezê ji te re. Îsal bixwe, sê sala bixwe, ev bizna he îsal şîrê wê ji te re. Anî milkiyeta wê ji mo re, lê belê mû ji îstîfade jê bike, tiştê hûlî mirovê bike û yan jî rêya însanê rêya xwe şaş kirî, rêya xwe nenas, Çi madî çi manewî veca mû rê nîşayî bike, heç wekî mû ebdik azad kirî ew qo xêr e, xêra ew qo mezin e. Belê. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu yerfe'uhu, yerfe'uhu. Ji Ebû Zer hate neqilkirin, vêca eva he yanî ji pêxemberê Xwedê jî neqil kir. Wî digota lê belê yerfe'hu yerfe'hu nedike ev hedîs yanî digihando pêxemberê Xwedê. Ne ji devê xwe digot ji devê pêxember digota Thumma qale ba'de zalike la a'lemuhu illa refa'ehu. Yanî rawî dibêje dewam li bi timî ev ştexalî ji pêxember neqil dikir ne weke ştexaliya xwe kilamê xwe neqil dikir. Qale. Hûrî digota, Ebû Zer, îfraxûke mîn delwîke fî delwî exîke sedeqetûn. Tu çûyî ser bîrekê, tu çûyî ser avekê, vêca te av kişand dewlka xwe, te av kişand, te ew wê avê berdî firaxa birayê xwe yê misilman da, firaxa yekê da, yanî tu avê ji bîrê derînî, tu bêxî firaxa yekê da. Ve emruke ev ji te re sedeqe ye. Ev ji te re xêr e. Xêr ji te re tê. Ve emruke bil me'rûfî ve nehyuke anil munkerî sedeqetun. Te rêya qenciyê şanê insana bidî. Te insana ji neqenciyê dûr bêxî. Men'o bikî ji neqenciyê. Bijî ev neqencî ye vê nekin. Yanî ev tişt nebaş e divê tu vê nekî. Û ev jî sedeqe ye. Ve tebessumuke fî wechî exîke sedeqetun, Beşişandina te bi rûyê birayê te yê misilman re sedeqe ye. Tu birayê xwe yê misilman re biş bibeşişî bi rûyê ken, bi rûyê welî xweş tu yanî tevgeriyê pê re bikî ev jî sedeqe ye. Welî rûyê te ne tirş be, ne ebûs be, tu rûken bî, tu beşaş bî ev ji birayê xwe yê misilman re ev jî sedeqe ye. Ve îmatetukel hecere ve şewke vel azme an terîqin nasî leke sedeqetun. Jêbirina kuçekê yan jî stirîkê yan jî hestîkê ji ser rêya insana, ser rêya insana. Yanî insan tê re tên çin, bijî em bijî berê kuçik mezin li wê de be an jî mesela stirî dorê dorêk wê de be, stirîkî li wê de be ser ket bi ser rê û yan jî em bijî hestîke an kelaşê ket bi wê de, tu wê ji wê de Derînî rêya insano vekî, ev jî leke sedeqetun, ev jî ji te re xêr e. We hîdayetuke recule fî erdi dalletî sedeqetun. Li derek welî insano rêya xwe şaş kirî, insanekê an insan rêya xwe şaş kirîn, tu vêca rê nîşa we bikî, tu rehberiya, rêberiya we bikî, rehberiya we bikî, ev jî ji te re sedeqe ye. Çi sedeqe ye? Tu dewl ku ovê be, tu ovê bikişînî, Bixîr firaxa birayê xwe yê misilman de ya insanekê de. Yan jî te qenciyê emir bikî, neqenciyê men'a bikî. Yanî teşwîqa qenciyê bikî, men'a neqenciyê bikî. Yan jî te bi rûyê bira bi rûyê insana re bikenî. Yanî bi insan re bikî, insan re bikenî û yan jî te tiştek zerarê bide insana ser rêya te jê bibû te jê îzale bikî û jê dûr bixî. Û te rêya rast şanî hem însanê rêya xwe şaş kirî, çi madî çi manewî, ev hemî sedeqe ye, xêr e ji te re. Bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimênin xêr û xweşiyê de.